Bugün Amazon'dan gelen klavyemizin kutu açılımını yapacağız. Dilerseniz açılıma geçelim. Öncelikle Amazon kutusunu yırtarak açılıma başlıyorum. Klavyemiz bu şekilde. Blue Switch olarak sipariş ettim. RGB mekanik klavye. T60. Burada fonksiyonları yazıyor. Bölgesel RGB olduğu yazıyor. Vesaire diğer bilgiler var. Dilerseniz kutu açılımına geçelim uzatmadan. Kutusunu açıyoruz. Klavye zarar görmesin diye ekstra paketleme gibi bir şey kullanmışlar. Klavyemiz bir ucu USB, bir ucu Type-C ile bağlanabiliyor. Buradan çıkarttığımız zaman bir adet bizi kullanma kılavuzu mu, garanti belgesi mi? Kullanma kılavuzu karşımıza çıkıyor. Bir adet eğer Blue Switch beğenmezseniz kendiniz ayrı switch alıp değiştirebilmeniz için tuşları sökebileceğimiz bir anahtar çıkıyor. Şimdi klavyenin açılımına geçelim. Klavyemiz şu kadar boyuttan, normal bir klavyenin yarısı kadar diyebilirim. Fazla ağır olduğu söylenemez, fazla hafif olduğu da söylenemez. Arka tarafından model numarası T60 RGB Gaming Bluetooth vesaire yazıyor. Şimdi klavyemizin sesini dinleyelim dikkatlice. Klavyemiz bu arada İngilizce karakterli. Tabi siz sistem dilinden bilgisayarınız ya da bağladığınız cihaz Türkçe ise şurada sırayla yumuşak G, I, Ş ve benzeri M, N, Ç, nokta gibi harfler çalışacaktır. Ama İngilizce ise burada gördüğünüz operatörler çalışır. Şimdi klavyemize bağlamadan önce kullanma kılavuzu hakkında bir bilgi var mı? Ekstra bir şey var mı? Onlara bakayım ben burada videoyu durdurup. Şimdi videoyu durduracağım. Klavyenin kullanma kılavuzundaki ayarlar, isterseniz burayı durdurup okuyabilirsiniz. Basit parametreler, multimedya ve özel fonksiyon tuşları. Fn tuşuna basılı tuttuğumuz zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, A, S, W ve şuradaki Z, X, C, hatta şurada alt karakter, Ctrl, Tab, Shift tuşları özel tuş kombinasyonları alıyor. Şöyle anlatmam gerekirse Fn tuşuna bastığımız zaman bu tarafı sağ, sol, yukarı, aşağı ok olarak kullanabildiğimiz gibi müziğin sesini kıs, aç, azalt, durdur, oynat, ileri al, geri al vesaire kısa yolları yapabiliyoruz. Bir yerine F1, F2, F3, F4 şeklinde değiştirebiliyoruz. Şu taraf parlaklığı açık kısmı. Burada gördüğünüz ikinci parametrede videoda umarım gözüküyordur. Yukarıda harf varken aşağıda ise beyazla yazılmış olan fonksiyonları, görevleri yapan bir mekanizması var. Artı olarak da şurada klavye kişiselleştirme modu diye bir mod var. Şuradaki linki indirdiğimiz zaman bilgisayara kurduğumuz dosyadan klavyenin RGB'sini bölgesel olarak veya tuşsal olarak, yani rengarenk bir şekilde istediğimiz atamayı yapabiliyoruz. Farklı farklı renklerle istediğimiz kombinasyona getirebiliyoruz. Dilerseniz şimdi klavyemizi bağlayacak bir adaptör nasıl bağlayabiliriz? Şöyle yapalım. Bunu buna takalım. Şunu açalım. Umarım kablosu yeter. Kabloyu tam açmak istemiyorum. O yüzden böyle kullanacağım. Bilgisayarı da buraya getirmek istemedim. Uzaktan bağlayalım. Kablonun yettiği kadar. Bu arada gördüğünüz gibi şu tarafta sol üst kısımda Type-C girişimiz bulunuyor. Type-C girişimizi bağlayalım. Şu an bilgisayarım taradı. Gördüğünüz gibi bir RGB olarak ışınlandırma geldi. Işığı biraz daha azalttığım zaman görüyorsunuz animasyonlu bir şekilde RGB kaymaya başladı. Hatta bilgisayarda da deneyelim. Bir tane boş bir dosya açalım. Gördüğünüz gibi stabil bir şekilde yazıyor. Burada bu tuşlara basılı mı tutunca yoksa basınca mı yanıyor gibi sorular sorabilirsiniz.
Henüz onu test etmedim. Ama klavye videomuz bu kadar kalmayacak. Bunun şimdi sürücüsünü indireceğim ve sürücüsü üzerinden farklı RGB modlara nasıl geçebilirim, tek renk nasıl yapabilirim vesaire sürücüyü inceleyeceğiz. Telif yememek adına müzik açmıyorum ama şu tuşlara basıp buradan kısaya ulaştığım zaman bilgisayarda otomatikmen ana sayfa olarak Google'un ana sayfasını açıyor. Ya da şuradaki uygulamalardan herhangi birine bastığım zaman şu an Z yazıyor. Beraber bastığımda ise sesi arttırıyor. Buraya beraber bastığımda böyle oluyor. Gördüğünüz gibi böyle bir aydınlatması var. Ürünün tek beğenmediğim tarafı mekanik RGB bir klavye olması çok güzel ama kablolu bağlantı pek güzel değil. Keşke yanında bir Bluetooth ya da USB wireless bir alıcı olsaydı. Şimdi de kişiselleştirme modu için sürücüsünü kuralım. Arkadaşlar sürücü modunu göstermeden önce yani kişiselleştirme için sürücüsünü kuracağımdan bahsetmiştim. Birkaç farklı ışık modu var. Onları da size göstermeden burayı ilerletmeyeyim. Öncelikle şey yapıyorum. F tuşu ve Tab tuşuna basılı tuttuğumda farklı animasyonlar olarak geçtiğini görüyorsunuz. Her seferinde farklı bir animasyon yanıyor. Mesela burada bastığım tuşlar yanıyor. Burada bastığım diğer karakterler gözüküyor. Şimdi de bunun sürücüsünü kurup kişiselleştirme Arkadaşlar şimdi ise kurduğumuz sürücüsünü çalıştıracağız. Öncelikle ekranda gördüğünüz bu T60 olan sürücüsü. Açalım bunu. Cihaz bulunamadı. Lütfen sisteminizde yani USB kablodan bizim bağlayıp cihaz bağlantımızı yapmamızı istiyor. Şu anda cihazı bağladım. Gördüğünüz gibi açıldı. Cihazım yani klavyenin RGB modları çalışmaya başladı. Profil 2'de ben daha önce biraz kurcaladım. Profil 1'e getirdiğim zaman benden bu şekilde birkaç farklı yani 4-5 değil daha fazla belki saysanız burada videoyu durdurup sayabilirsiniz. Farklı modları var. Mesela ben buradan rastgele bir tane seçtiğimde bu gördüğünüz animasyonlar yanıyor. Buradan farklı bir renk skalasına bastığım zaman aynı renkler klavyede dinamik bir şekilde çalışıyor. Ve buradan rengi seçebiliyorum. Mesela şuradan bunu seçtim. İstediğim renk kombinasyonunda otomatikman değişiyor. Burada parlaklık var. Parlaklığını kısıp yükseltebiliyorum. Farklı modlara göre farklı şeyleri var. Mesela burada bunun hız ayarını yaptığında daha hızlı akıyor. Profil 1 olarak bir sürü ayarı var. Şuradan buton ayarlarına girdiğim zaman butonlara ekstra fonksiyon ekleyebileceğim. Mesela atıyorum şurada gördüğünüz bunlar fonksiyon tuşları. Ama ben Ctrl V ya da Ctrl V diyorum. F V veya farklı bir tuş kombinasyonundan farklı şeyler ekleyebileceğim şey var. Burada da makro yöneticisi. Ekstra bir fonksiyon yazmak için. Fonksiyondan kastım mesela atıyorum oyun oynuyorsunuz. Auto hotkey yazılımları gibi. Mesela ben makroyu çalıştırdığım zaman Ctrl H'ye bastığım zaman atıyorum 10 kere sağ tık yapsın. Ya da şunu yazsın, bunu yazsın gibi bir kısaltma yapabiliyorsunuz. Diğer ayarlarda Windows Lock. Buna bastığımız zaman normalde Windows L'ye bastığımızda bilgisayarın ekranı kilit ekranı olarak kilitlemesi gerekirken bu açıkken kilitlemiyor. Ve bu şekilde bunu açıp kapatabiliyoruz. Uygulama kısmı bu kadar. Birden fazla profil oluşturabiliyorsunuz. Ve bilgisayarda bu program açık bir şekilde mesela ben profil 2'de bıraktığım şekilde profil 2'deki profilim bu. Mesela buradan M'ye basıyorum. Bastığım yer RGB olarak yanıyor. Bu şekilde klavyeyi çekip bu uygulamayı kapatırsam kaldığım ayarda kalmış oluyor. Dilde İngilizce ve Çince diye iki seçeneği var. Basitleştirilmiş Çince, İngilizce.